2020 عام فارق في التاريخ البشري. العالم بأسره مشغول بمحاربة كوفيد-19 من جهة والتخفيف من تبعاته من الجهة الأخرى. المنظمات العالمية المعنية إلى جانب الحكومات تعمل جاهدة على ذلك، إذ لم يشهد العالم خلال القرنين الماضيين أزمة اقتصادية مثل التي يعيشها اليوم. These are extraordinary circumstances. Many countries are already taking unprecedented measures. We at the IMF, working with all our member countries, will do the same. Let us stand together through this emergency to support all people across the world. Throughout our interventions, we continue to collaborate closely with peer international organizations, including the IMF, the World Bank Group, the World Health Organization, UNICEF, and other UN agencies, and the global community. 10 أشهر منذ اندلاع فيروس كورونا وتفشيه حول العالم. أكثر من 5 سكان العالم أصيبوا بفيروس كورونا حتى الآن، ومليون حالة وفاة سجلها كوفيد-19. ضربت العالم العديد من الأوبئة تفاوتت فيها أعداد الضحايا واختلفت الظروف، ولكن ما أحدثه كوفيد-19 من أضرار تصعب مقارنتها بما أحدثه أي وباء آخر. بحسب خبراء، وحتى الآن من المتوقع أن يخسر العالم بسبب الجائحة أكثر من 86 تريليون دولار من الناتج المحلي خلال عام 2020، والدول الأكثر فقراً هي الأكثر تضرراً بطبيعة الحال. دول مجموعة العشرين تمر بامتحان غير مسبوق. المجموعة برئاسة السعودية ورغم كل المعوقات والتحديات يتحتم عليها القيام بمجهود استثنائي. مصير العالم على المحك، الحمل الأكبر على أكتاف الدول الأكثر قدرة على قيادته لبر الأمان. السعودية أول رئاسة لمجموعة العشرين تعقد قمتين للقادة خلال سنة رئاستها. 26 من مارس لعام 2020 يوم فارق في تاريخ مجموعة العشرين. نعقد اجتماعنا هذا تلبية لمسؤولياتنا كقادة أكبر اقتصاديات العالم في مواجهة كورونا التي تصدر منا أخذ تدابير حازمة على مختلف الأصعدة، حيث لا تزال هذه الجائحة تخلف خسائر في أرواح البشرية وتلحق المعاناة بالعديد من مواطني دول العالم. We discussed how vitally important it is for all of our nations to immediately share information and data, and we've been doing that to a large extent, but we'll do it even more so, and to inform our, I guess you could say, form each of us on the fight that we've got going one way or the other. It's a little bit different, but we're handling it a little bit in different ways. But there is great uniformity, I think. It was a terrific meeting, tremendous spirit among all of those countries. The aim for the group is to work together to save lives, arrest the spread of the virus, protect jobs and livelihoods, and stabilize the global economy. Saudi Arabia, we have played a very key leadership role in steering G20 through very difficult times. Despite pandemic, despite disruptions, despite everybody forced to be at home, they are working on organizing a very forward-looking leaders meet in the next few weeks. في ظل ظروف صعبة للغاية حول العالم، وهذا ما يعكس دور الرياض المتنامي على الصعيد الدولي لمصلحة العرب والمنطقة والعالم. كما ينبغي أن نخص بالإشادة للدور المحوري والهام الذي لعبته الشقيقة الكبرى خلال مجموعة العشرين
وتقريبها لوجهات النظر لحل مختلف التحديات العالمية. فالمملكة حملت على عاتقها المسؤولية بشكل تام لخلق مستقبل أفضل تحت ظروف حيوية وحساسة، وأبرزت أيضاً فعاليتها وتأثيرها العالمي في ظل عام مليء بالتحديات. الرئاسة السعودية لقمة العشرين أعادت ترتيب أوراق أجندتها في وقت قياسي لتوائم الظرف الاستثنائي الذي يعيشه العالم بسبب جائحة كورونا. حماية الأرواح وسبل العيش والاقتصاد عناوين عام الرئاسة في الرياض، وفيها تعهد قادة دول مجموعة العشرين في القمة الاستثنائية الافتراضية بضخ إنفاق حكومي غير مسبوق يقدر بأكثر من 11 تريليون دولار في الاقتصاد العالمي، توفير 21 مليار دولار لدعم تطوير لقاح فيروس كورونا، الالتزام بضمان تدفق الإمدادات الطبية والمنتجات الزراعية المهمة بين الدول عبر الحدود، إطلاق مبادرة تاريخية لتعليق خدمة الدين العام للدول الأشد فقراً. In a summit on the 26th of March, G20 leaders have committed to closing this health financing gap and invited all countries, NGOs and philanthropic organizations to join these efforts. The Global Preparedness Monitoring Board estimated an initial $8 billion to make up for the immediate global health funding shortfalls. As such, the Kingdom of Saudi Arabia has pledged $500 million and is urging all members and organizations to commit to empowering global solidarity in bridging direct funding gaps. In this event, we must keep in mind the importance of safeguarding everyone's health globally as we face this crisis with catastrophic effects on people's lives and well-being. The human costs of the coronavirus pandemic are already immeasurable, and all countries need to work together to protect people and limit the economic damage. This is a moment for solidarity, which was a major theme of the meeting today of the G20 finance ministers and central bank governors. The Kingdom of Saudi Arabia started with a very ambitious list of priorities, and it's important that he has known how to adapt those priorities to the situation of the pandemic. And frankly, the country has done a very great job in adapting and let's say mainstreaming the issue of post-COVID recovery in all the different subjects, so through all the different working groups, the different tracks. So basically the world wanted to discuss about how to recover from the pandemic, and it has been really the core issue that finally emerged from the whole world. Ministers and governors have worked as well to deliver international financial assistance to the developing countries. Our actions today include a G20 initiative to suspend debt service payment for the poorest countries. All bilateral official creditors will participate in this initiative, which is an important milestone for the G20. I think and I believe the leadership of Saudi Arabia this year as a chair country of G20, you have been doing remarkable. You have been showing remarkable leadership in this crisis. His Majesty the Custodian convened the extraordinary summit meeting in March to combat COVID-19 crisis. It was very early stage of engagement. Since that time, to follow up the summit meeting of this extraordinary series of ministerial meetings were held under the coverage of the G20. And we, the G20 countries, have been quite successful engaging and mobilizing our resources to combat COVID-19 crisis. What was more impressive more than anything was the meeting that was organized by the custodian of the two holy mosques in March, where they discussed the action plan for COVID-19. Without that action plan, I don't know where mankind would be today.
مع دخول مبادرة تعليق خدمة الدين العام للدول الأشد فقراً شهرها السابع، 73 دولة مخولة للاستفادة من المبادرة، 14 مليار دولار سيولة آنية من الجهات الاقتراض الرسمية تستفيد منها الدول الأشد فقراً خلال عام 2020، نصف المليار دولار استفادة الدول العربية من المبادرة، 75 مليار دولار حصيلة الدعم المقدم من بنوك التنمية للدول المستحقة للاستفادة من المبادرة، 6 أشهر مدة تمديد المبادرة حتى شهر يونيو من عام 2021 مع إمكانية تمديدها لفترة مماثلة. We as Africa have called upon the countries of the G20, particularly your more developed economies, to support stimulus packages for Africa to have debt relief from the World Bank, IMF, so that countries are then able to halt their interest payments so that they are able to focus on fighting the coronavirus. So the debt service suspension initiative is a way to give developing countries more resources in a time they need the most. 35 اجتماعاً عقدها وزراء المالية والوكلاء وفرق عمل المسار المالي الذي يعد صلب عمل مجموعة العشرين منذ تأسيسها عام 1999 إثر الأزمة المالية الآسيوية. صدرت عنها 5 بيانات ختامية لوزراء مالية مجموعة العشرين ومحافظي البنوك المركزية. في أسوأ تصور ممكن لو استمرت جائحة كورونا بشكل أقوى أو ظهرت جائحة أخرى أكثر قساوة مما نعيشه اليوم بسبب كوفيد-19، هل ستكون دول العشرين والعالم مستعدين للمواجهة؟ For the first time in the world history, 11 trillion of stimulus package was put together, injected by the G20 into the world economy. Without it, I think we would have seen a different world. And that is not only helping the G20, but also helping the whole world. We represent 80% of the GDP of the world. The world is interconnected. We know if one country remains behind, the whole world will suffer from COVID-19. So we wanted to make sure that we cover everybody and we continue to develop that agenda, particularly when it comes to the most vulnerable, women, children, SMEs, poor countries and poor people. جائحة كورونا، التجارة العالمية تدفع الثمن. صدمات قوية تعرض لها قطاعات السياحة والاستهلاك والاستثمار والتجارة حول العالم بسبب الجائحة. خسائر اقتصاد العالم يوازي حجم اقتصادي ألمانيا واليابان. الرئاسة السعودية لمجموعة العشرين تفتح الحوار وتطلق مبادرة الرياض لمستقبل منظمة التجارة العالمية. Saudi Arabia, when it's under the G20 presidency this year, have actually initiated something a while back related to the reform of the WTO. And the initial drive was to gain the political will behind these reforms. It's very important. It's very important. We do have the brand and reputation issue, we have the process issue, but also the political will behind reforms. It's a must. So Saudi Arabia initiated this, and there has been a lot of work done to achieve the G20 agenda item regarding the WTO. الاستثمار والتجارة العالمية هما وجهين لنفس العملة. مجموعة العشرين تعاملت في بداية السنة وبفاعلية عالية بالخطر الصحي اللي واجهته البشرية، ولله الحمد بالرغم من الخسائر البشرية المؤلمة والتي يحزن لها الجميع، إلا أن الضرر كان أقل مما كان ممكن أن يكون لو لم يكن هناك
عمل تنسيقي رائع لمجموعة العشرين وبقيادة موفقة جدا ولله الحمد من الرئاسة السعودية. الأوبئة لا تختلف عن الحروب فيما تحدثه من مآسٍ إنسانية تكاد لا تخلو سيناريوهات الكوارث تاريخياً من انهيار اقتصادي، ما قد يسبب من المعاناة الإنسانية ما لا يقل عن الكارثة نفسها. صمود العالم عبر التاريخ أمام الكوارث والأزمات يعتمد على أمرين، وهما كفاءة النظام السياسي والاقتصادي القائم حينها، التقييم السليم والقرار الصحيح. وأكبر الدروس المستفادة في عام 2020 أن الأوبئة لم تعد مجرد خطر يهدد صحة الإنسان. بتعاوننا المشترك نحن على ثقة بأننا سنتمكن معا بعون الله من تجاوز هذه الأزمة والمضي قدما نحو مستقبلا ينعم فيه الجميع بالرخاء والصحة والازدهار. أنا وئام الدخيل، ألقاكم.